kubafana mwese muri ku ruhande rwa ruguru muze mu kibuga mugire umuziki wako Kamaka. Hesa neza bitero ya abagabo batatu turasubiriye kubaramutsa mwebwe mwese mukunda ibiganiro byacu. Uyu munsi rero nje kubashikiriza amakuru y'inkino zabaye ku munsi wa gatatu igenekerezo rya kabiri ukwezi k'umunani umwaka wa 2023. Reka mbanze rero ndabumvishe itangazo ryari ryasohotse kuwa 30 ukwezi k'umunani umwaka wa 2023. Muhejeje kubyiyumvira ku munsi wa gatatu igenekerezo rya kabiri kwezi k'umunani umwaka wa 2023 igihe cy'isaha 9:30 z'umuhingamo ngaha ku mugwa mukuru wa komine Mabayi harabaye urukino rudasanzwe aho abagabo batanye mu mitwe n'imisore bariko bakinira igikombe cavuye muri bo nyene c'ibihumbi 200. Reka twashikirize rero urutonde rw'abakinyi ku mpande zose. Ku ruhande rwa abagabo FC abakinyi batanguye mu kibuga bari aba: mw'igori hari Bertrand kuvuga nimero 1, nimero 2 yari Ntabi, 3 yari Boaz, 4 Mathias Papa Kamavinga, 5 yari Wilson Ngingi, 6 Dusabe Chrétien, 7 Nsabi Mukambwe, 8 Bigirimana Jules abenshi bazi kuri Ntoki canke Assassin, 9 hari Ndekezi, 10 hari Gerard Mvukira, nimero 11 yari Sabimana Biduhira. Abasubirizi nabo bari Directeur Eliakim, Sauli, Samson, Yves, Jean-Claude Tente, Charles Interbank. Ku ruhande rw'imisore FC naho abatanguye bari mw'igori hari Mende ariwe Ndayizeye Elize no kuvuga numero 1, nimero 2 yari Manirampaye Claude, 3 Fabrice Kibeju, 4 Pierre Ndagijimana, 5 Nahayo Bismarck, 6 Egide Niyomutabazi, 7 Irankunda Bernard Dadier, 8 Mugisha Kelly, 9 Ndihokubwayo Ferdinand, 10 Niyobuhungiro Samedi, 11 Ndabitezimana Zache. Abasubirizi bari Bayisingize Divin Batazira Swingi, Willy Batazira Darasa hamwe na Fabrice. Abahagarikizi b'ubwo rukino nabo bari uwo hagati yari yavuye mu yindi komine atari Mabayi, nawe akaba yari uwitwa Richard asanzwe ava Imugina. Abari ku ruhande nabo uruhande rumwe rwarimwo Juge Eric, ku rundi ruhande naho hari umudamu bita Divine. Urukino rero rwatanguye rushushe cyane ku buryo abaraho byabagora kumenya mbega ndi bandi bava batsinda. Ku munota wa 20 igitsindo ca mbere c'abagabo FC kiba kirinjiye, kinjijwe n'umugabo
bita ndekezi. Induru yaciye iba nyinshi cyane mo bati abagabo bamari abagabo aho bari hose, abandi bati nta mwana yihangase. Umwanya w'igice ca mbere warangiye abagabo bafise igitsindo kimwe ku busa bw'abasore. Ku munota 65 imisore Imana yarayifashije nayo iraronka igitsindo cayo ca mbere kivuye kuri penalty yatewe n'umusore Nahayo Bismarck. Bamaze kwinjiza igitsindo ca mbere, inguvu zaciye ziba nyinshi cane, umupira uraduga wongera umanuka gushika ku munota wa 87 aho imisore yaciye yongera ikubita igitsindo ca kabiri mu rusenga rw'abagabo. Ico gitsindo naco kikaba cinjijwe n'umusore bita Zashe. Iminota 90 yose yarangiye ari ibitsindo bibiri by'imisore FC kuri kimwe c'abagabo FC. Umuhagarikizi yaciye yongera iminota 4 ariko yahavuye irangira atagihindutse. Umupira warangiye ku ntsinzi y'imisore ibitsindo bibiri kuri kimwe c'abagabo. Reka tubashimire cyane, tuzoba dusubira hanyuma mu kindi kiganiro. Kurikirane rero urukino rwose ukuntu rwagenze. Linde. Yanicaye kwikoje amatara imbere y'ikibuga ruguru. kuva bakina misa ntigera itsinda abagabo no musi imisore niyatsinda rizore bayijyambere.
Wanguri. Kau ya tisam. Abafana mwese muri kurande bwari ngiri muze mukira mugire ubuzima bwo kamata hesa neza bitero ya abagabo batatu Digo Domingo Este. Mahal. Ini nta bundi buryo bumwe ngo bampanye ngo menshi hano umuntu mwinjiye
Wote bayitwara yumve kabakahaki nande tutobora ime wabahaye kode yayo saba ansha byose abikunda je nta mode ugiye nta password ibiki cyamwe none gato wewe nyene we muhungu Datie moyo wa Ferdinand sawa. Panda leo.
abagabo baparitse cyane bavuga bati reka turomara amazina abasoromye kandi abo nabo yaje mikorozi biri muri amasore gutageza imbara ko barareba n'ubundi kandi ati sindagaho mukenyeye ni abana mwe tuze
n'akarengero ibiro bitandatu ntabwo basiguye urutugu bimeze bite bimeze bite bose yanga mwese ubona ko ahantu hose hahagaze umugabo ageze umutwe akavuga ati turi abagabo ariko rero turi abagabo icyo barimo abasore barimo barabyimbitse ahubwo baragira ngo batamukize nama